melihat ma di itu hatta dihamu helanami dohot boru nami nunga tutu gok pasu-pasu dilihat tu hatta tu hita talubui ma nang dihamuna hela dohot boru nunga gabe sada rumah tangga hamuna naung majalo pamas-masuon par rumah tanggaon sian bagas joron itu hatta marhite na posonai alanido amak kela dohot boru las dorohanami di naung di jalo hamuna pasu-pasu nasihat hatta sisa datang yang dohami manang kau nasana rumah tangga na dingkan rumah tangga muna tujuan yon di sialan astrohanami wa kami do si panganon na dabo tuhamuna si baganon makohon gogo dohot makaron angoluan imadeke tio dikisahat asa tio madutu panida amuna tio nak pikiran muna asa sada hamuna lama ngalugahon rumah tangga tujuan yon tio nang mata ni bual muna asa boy hamuna gabe rumah tangga na dingkan dikisahat maatongon asa sahat tu sude na pinasitan ni rohamuna sahat sude sahapot tu hatta pasu-pasu tu hamuna ima nalau mamuka par rumah tanggaon na boru amakila nang dihoboru tuk songono pinabu terbaik kami si panganon titim mana tinopa golang-golang pangrahupna otik susah dia pe nabu terpasatami tu hatta ma namanggoi pasu-pasuna jalan kami sekitar di ya kami sekitar ya oras oke Mulyate di tuhata di naung jinalo muna pasu-pasu adong asarepeon setonga-tonga ni huriana marhite na posona rohamin wang bere maka lacon di nong macaro pasu-pasu par sarepeo kamu bere dihamu hula-hula nami raja-raja semangusok jadi sidongan non songonopen wae haroro nami mangoli tikuna ma apa haroro nami tuhamu bere nami lau makalacon pamas masun na Suak jinalomuna songoni do. sa tungo-tungo ni wata nahu parsanga pihami di tulang nami tulang roro di tangi hot di bata tangi molo yakta tu ngadong tung dapot hamu dia gabion di hamoraon di bisuk nasihat di bata jadi dupe songonon neng dek pasar tamion tuh jelas las baru ang bere saya tok mamu di pasu-pasu tuan songonin bere iya mau lihat ya mak jadi omma haroro nami tulang muna ate baru pajaitan among memahami iya jadi di coku buat kami do dekke tio dekke sahat asa tu tio nama dalas si dalam muna tuak ka ari namang udod din alahu mga lugaho keluarga muna sahak manauli sahak manarenggat tu pahon nyamatan nomor tua de bata sahak poron name itu di tonga-tonga ni keluarga muna asa dohonon nami masukon hata ni si dua-dua nama dok asa titim mana tinopa golang-golang pangarahu na tung songono pinaboy tarpatu pahami deke tio doho deke sahat amat tade batama namang gohi basu-basuna emma dudu jalang mak jalang oke jopu parbepir jopu iya jopu parbepir ya
Muluboy di hamu hasuhudon na baban asa Mauliate matutuh di amata pardengkan basai, boy hita di bagasa sadarion, marpungu di bagasa las niroha. Ima tutuh di las nirohata, marhite-hite di berenami na dua, dohot ibe berenami. Di son, datangnya tulang nan tulang dari Buna Pasogit. Ikut bersuka cita. Yang pertama kami ucapkan selamat berbahagialah buat bere kami berdua. Di mana tadi sudah diberkati, sudah sah menjadi suami istri. Lewat hambanya yang sudah memberkati. Las dison, di las nirohanami siak kami tulang muna. Rodo kami membuat deke simudurudur. Deke tio, deke sahat. Asa anggiat hamuna dua, sauduran tudolok tuturuan, di nalaho memuka rumah tangga nai baru. Diki tio matok panidan di hamuna dua. Nalaho madalani rumah tangga muna, tudolok nang tuturuan, manang di dia pe hamuna tinggal. Diki na hafal matong jalamok mokma, akka pasamotan, pasahaton nyamata mertua debata, marhite-hite akatang yang nami tulang muna di hamuna dua. Diki sahat matong nauli, sahat manang narenggan, tupakon ya mata mertua de bata di rumah tangga ni hamuna dua, bere nami dohot ibe bere nami. Bolo tukpe songonon na boy terpasahat nami bere, sian las nirohanami tulangmu si mangusok sonak malela, dohonon nami ma hatani si buah namion, silas nirohanamion, titik si marhopa hodong lais di rumah. Bolo tukpe songonon na boy di patu-patulangmu. Dalam nami pita-pita nami mangido mamita martangiak to mata martua debata. Debata ma namangkohi pasu-pasuna. Buti ma hatana bere tajalang ma bereta. Selamat mate. Mai dia boras pirinak kiniam. Jepuk ma. Asa firma tutupoki bahul-bahul pasamotan. Firma to dini bebereku nang doho bere nami luzu-luzu ma dihamuna aka pasamotan tujulan ni arion. Iya, dalang mak. Baru bas nami, sikok baik kamu Tulang kayak na, orang baru, nggak jemput sikok. tamu, tulang. Akan tengah todong tak sudah bersemanganon. Tulang iya. Asa dibayar dotang yang, bapak. Wah, ngasudi dapotang. Wah, dope. ngasongon na pasra parmangan naon nate. Sa martangyak kita pasuamu majo itu. Pasuamu. Kaparhobas pasuamu majo. Termasuk